Ja mam. Ale do komu? Weźcie mnie, zaskoczcie. Aha. Godę o tej palmach. Bo ci leci to. Palmy chowy u mnie na placu. Jakie posyłki do klej! Nie, proszę. Fajnie. Bardzo fajnie. Signs, no time to brace. I'm floating high above the blue, and I only wanna fall for you. So fall into me like oceans kiss the shore. Hold me. Tu jest później, bo to musimy longiem polecieć. Do góry. Chyba się potem pytam. No. Się pytam, czy to też jest śląsko-tradycja, No, nie szkoda, ale możemy wprowadzić. I tu mi się wydaje, że będzie... Aha, że ty jesteś niemożliwy. I tu mi się wydaje, że tu będzie jakieś cięcie. Zrobimy cięcia tam, gdzie się pomyliliście z tekstem, albo gdzieś się przejęzyczyliście, to tam zrobimy cięcie. Nie znamy tekstu. No. No patrz, a ty godo, że ty czy coś tam. Czy źle no. It's the only peace I find. I'm wrapped inside your gravity. Coś... Co, coś nie tak? Źle wygląda? Nie, wszystko w porządku, no patrz, a ty żeś tako piękno. Ja auto. Co pokryziu nuty? Jutro w robocie sobie będą drogać. Ci ludzie sobie to na mnie patrzeć jak na ostatniego idzie. I co wy tam nie powiedzieć jeszcze? Nie, bo tam było tym wężu, to nie pasuje tam dalej. Nie, romantyk, strażak, okej, no ja coś tam wymyśla. A ty zawsze jesteś taki mądry? Jaki? Ja chcę spytać jaki, a potem, no dobra. One more time, bo teraz to... Aha. A ty żeś zawsze taki mądry. No tak to miało być, czekaj. Dobra, no. Sorry, my fault. Jeśli się coś stanie, to sąsiad przyleci. A, jak masz problem? Jak coś się... urodziny to pół wsi wie, a Aha, jak jak- chcesz niż to już całą. A jak coś się stanie, to sąsiad przyleci, jak masz problem, to Pomoc, ktoś... urodziny, pół wsi i wesele całą wiesz. Aha, dobra. Ja też nie pamiętam swojego tekstu, jak coś, No. także się nie przejmuj. Like stars that know where they belong. In your arms, I found my song. Kocham cię, kocham cię! Na całe życie. Filmu niezależnego, filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.